Hitabang phat pha eipeu Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Date 13 ni a pat na tuni chan geiya Pathen in damna eipeuva tuni atop ni chan gei Pathen in eimapui jal uvin, amasan Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Tuin hichan chan a eipui u Pathen chu thangvah lou thei hilou vin, Pakai phatna ana sam u hite na. Pakai aphai kiti le kei dingin na. Kei dingin kati le Pakai aphai ti diu, vei thum isap diu ahi o. Ready? Pakai aphai. Kei dingin. Pakai aphai. Kei dingin. Pakai aphai. Kei dingin. Kipa umin, program jouse kahin sim masangin Bible chang khat hin sim nge. Psalm number 23, chang 1 na hin sim nge. Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Na, ijat ding sao hin, Pakai in kelngoi chinga eiching jeh uva, date 13 ni a pat na tuni chan gei dama eipui jeh uva chu, Bible chang chu kalunga um ten ten a kahin sim ahin, tuin ipi hijongle, program te ho sim lhahna hin nei nge. Kikhen nilhah kaikhom 5:30 akitin hijongle, 6 ho vel in hin kipan thei bep uvin na. Phat vaihom, Miss Thevei keima kahi tan, Vahchoila, Gollhang Boithang, Thangvahna tao, Pastor Mangpu in phat patna taona in neipi diu ahin, chule Vahchoila Pa Mangcha hung hin tin, Thupi phat hung hin tin, Vahchoila Nu Mercy hung hin tin, Houlimna Pu Thangjang Haosapu hung hin tin, abana Houlimna Pi Kengnu hung hin tin, Vahchoila Lapi hung hin tin, chuphat chun kipa thuseina le report pehna Nu Kimboi hung hin tin, hiche bana chun tuchung program a kipa thilpeh neo pakhat peh ding aumin, chuchu phat chung kilu in tin, abana Vahchoila Jesu nei hinna nom hung hin tin, kikhenna tao ding event sem hung hi ding ahin, tuin Vahchoila Gollhang Boithang. John Guite lasa mihem hinkho sao teng. Kasah masanga kakikhing mo in sah khel jong kingaidam uvite. Hello. Phat patna taona eimanpi diu Pastor Mangpu. Tao e. Hallelujah. Ngailutna, lungsetna le hepina ding ka Pathen. Tuni nachate nahinna thua kimangcha khom kit thei dinga kahinna damna eikoipeh tung ka Pathen nang nahi jeh in namin loupi kathangvah uhi. Pakai, tuni lhah phatna, nahinna thu simphong ding hen lang, navahchoina thengsa ding hen lang, kipa thu seina hen lang, nahinna thu a kahung kilamkai na diu jongle, kaphat ho atop chan dingin, na Lhagao Theng thahatnan eimapui diuvin, Pakai Jesu Christa mina kataove ahi. Taona lungmon umtah Pastor Mangpu a konin phat mangchai tauvin, tuin vahchoi la Pa Mangcha. Amasapen tah in, nilhah pha eipeh u Pathen masapen thangvah u hite. Kahin sa nom chu ahile, Loupi Pakai Lallunnem kahin sa nge. Loupina Pathen chang tahen. Hallelujah. Amen. Amasapen in hitabang phat mantam tah, phat phatah eipeh u Pa Pathen thangvah in hen lang. Pathen in itaona teu eisanpeh uvin. Akipat nin ha, kipat masang hoa iga gel le chun hapta khat jen jen chu iti le chun amang jel jengin. Chun ken kipan uvin, cha jong chu kipat uva jong chu akichai chan ding chu igel le asang mama jengin, hijongle Pathen in boina um le healing kitup tah in aphat chan akichaina chan eipui lhung tauvin, hatchungnung Pathen thangvah in hen lang. Tai loi te ho hi abang loi chu jop beu te ti jong um kit ahi tai na. Akipat masang a lal ho chu. Hichun chongle Pathen in gol le dai te ho jong eivenbit peh uvin. Aboi lou helin. Aphat phat chan Pathen in eijousah jin, aphat phat chan. Kho ho in ahung phatsah kit jin, a weather hi anom mama jengin na. Go chu lou hela, nisa chu salom kei hile asat di dan dan chu. Jana go ju ji a, sun le hung kho ji a. Ai, achuti banga chu sakit nalai hi. Chu Pathen in apha mama jengin, tuni jong chu jingkah go aju in, jingkah devotion, first class vang chu le insung a kamang uvin, ahin adang ho sese kitup tah in imang thei uvin, hiche jouse jal jong Pathen thangvah in hen lang, hiche mun tina, tahsan mite tin lang khom ho jouse le mun tina japha ho jouse, itaona jal ahi jeh in, nachung cheh uva jong Pakai min kipa thu kahin phong e. Tuni kipa umtah in, i program uva, tuni lha hi, hapta khat iman u hitan na le. Tuni lha hi, kahung na, amasapen pen hi kisese. Pathen loupi ding khut ka dam u te, una mu chen, amasapen pen. Kipa ume, kipa ume, Pathen, Pathen boh hen. Ahile, abul a pasa achai ni chan gei ni la, se gam khopi jing ve, kisese jong khut ka dam u te. Akah kum kum le gam kikhom je ti sese. Hin, Pathen sinin, asopipa, Pastor Mangpu le insung mite ho, aloinu chule, nute pate ho, pute ho jong ahung uvin. Lungset tah in amaho jong umna mun uva, eihung dindoh peh le kipa um inte, Pastor Mangpu le, ahung kilhonpi ho jouse. Khut nan beng u hite, kipa um le jing, ahung chol chol tin. Pastor Mangpu hi Lallalnu hile, amani hi home bol ahi honin, Counseling Care and Center, Prayer Mount Counseling Care and Center atiuvin, Rehabilitation Center ti jong ajih pouvin na, hoi kasa mama jingin. Chun ama jong Pathen jalin, Palm Sunday a jong chu kaga kimang uvin ama koma, mun dang a chu, akum chu kahe tapon, itobanga rehab center ho jong hi kana lainat mama jing e, khatvei beh khu kakiche henlang mi khat toh kihoupi le ti chu kalungthim in ana um jin, ahile akum iti kum vang chu kahe tapon, ineipu beijo hin, abei masang itam beijo chu itam chu kahe pon, kahe khel lou ahile, abeijo ding kaginchat in, college kalut masang in, rehab center mun khat a hi kaga che in, rehab center mun a um ho toh kakimuto thei ding ham, kahung lut thei ding ham tile, eiphal lou ahi na. Gal a kona kavet tho ahi, kalainat dan chu kavet na ahile, abang loi chu akeng a chen kihenpeh loi aum uvin. Abang loi chu kavet na ahile, numei jong um in, atehse jong um in, chapang jong um uvin. Achun, kalungthim a chu, gakiche henlang khatvei chu kihoulimpi le kati chu na. Mo oi mo, mo thei hilou, i kham le thei bol ho jong na. Ipi ham khat jeh a chu kingaisena jeh ham ahilou le, Pathen a na kingailou jeh a, ajeh um ahi jeh a chu. Mi hi kamo oi mo thei lou hi na. Phat tah a chu kihoupi thei le ti pa jeh. Hichun phat chu eiphal lou jeh chun gal a konin kavet tho ahi na. Hichun kalungset mama jing uvin, hiche chun gate thong a chun taona kanei, la chun kahung kile tan ahi. Ahile pastor pa hin, ama rehab center bol ahin, counseling care center bol ahin. Hilai mun a um ho, khatvei a masang chu kana che u ahin, kahung masang na jong chu. Kaga che uva ahile, amaho toh phat ikiman khom diu tile, kidang kasa mama jing in na, mun dang toh kilou lou dan chu kagel le kakipah mama jing. Hichun chulai a jong chu thanom tah in kakimang khom uvin. Chun kakipah mama jing in, amun a um ho chu ivet na ahile, eiho toh akikhehna umlou hi na. Ita kavet chun, mai le isel in Pathen avahchoi uvin, lunglut tah in kipah um kasa mama jing in ahi. Chule tu chun la Palm Sunday a jong chu kiman khom kit ding ti tohgon um kit in, vailhuna eigonpeh lhon in, ta chu kaga che kit uvin ahile, cha jong chu mi ana tam tauvin, cholha jing in na, hiche chu ken kahet lou ahin. Ahile Pathen vahchoi la kahin sah uva ahile, kanaote ni mi ni jong lam u hi ti dan ahi na. Hiche bang khat loi chu kanaote ni um cha cha, achuti ve na, ana nui u hi ti chu kahet lou hi. Hichan gei a chu chapang ho jong nom asa u hi, nom kasa mama jing in, Pastor pa le ineipi kasopi nu le kasopi pa jong Pathen in mailam a jong ministry a phattheiboh hen lang, amaho jouse jong tahsa lhagao a kason nei thei ding Pathen in phattheiboh hen ti chu kasei kit nom in, chule tuni hung kikhom ho jouse nabonchauvin ngailutna salam kahin pe e, kakipah lheh jeng in, chun tuni, tuchung ahin, program ahin, iga gel ahile, keiho KBC langa jong gambih program toh kikop in, hijeh a chu loi keiho jong deibang in ahung jao thei pouvin, tu hin gel u hen lang ahile, o, program a chu ana kijao tale tia kisih jong um mai thei in, hijongle kisih jongle phat um talou hi na, phat mantam kou thei ahilou dan chu. Chun KC lang ahin, EC lang, GBA lang hin, tuchung hi ipi ti ham, akihoutoh bang jeng uvin na. Kanu Kimnem toh, Kimi ahung manse jeng u hi khosung a dinga na. Hijongle kipah um thotho in, hijong adang ho chu, tuchung a bang hi, chuti kilhau te ti toh, abang jeng in na. Hijongle, akhoh deh pon, amaho jong chu kikhol kit hen lang hile, boina nei a, hung nom mama jong hung thei lou hi ding ahin. Hijongle, kahin ngai mama uve, hijongle, tunung khosunga, nute meithai ho, ajao dinga lom ho, amaho jong, keiho jong, ahung jao ding chu kadeisah mama jing uvin hijongle, akilem pon, adang dang a vang chu ana jao jing uvin kipah um thotho e, hichu ahin chule, akal in kakhop khompi jinga, tuni lhah chan gei a jong, kakhop khompi ho jouse chunga jong, kipa thu kahin phong e, kakipah uve. Hilai mun a hung jao thei hijongle chun nataona uva nei geldoh jing ding kakinem uve, hichun ajah ahin. Taona pan hin la ho jouse hin. Kakipah mama jing in nachung uva avel vel in kipa thu kaphong in ahi. Hichun hiche hall ho jong hi, akisah dinga chun ipi ti program kiman dinga hin, houbung ten eidong uvin. Hall ipi ti ibol diu ham atin kei jong. Phat tah in, tarpaulin nei pupi uvin program kimang ding ahi kati ahi, amaho jong thumang tah in, ngailutna nei tah in, bu kitup tah in eisah pi u hita hi, bu aju jong le, ana lam le la hi na. Itiham khat na bu hung ju kha ahile, kilangsah ira hi tong na i kikhin diu ahi na, aju lou ahile chun la kipa um ahi na. Langkhat langsah hi, tui va kit, langkhat langsah hi va kit lou hi na. Isa jouse hi, chi jouse Pathen aphatna dia gon hi na. Abonchan va ta hen lang hile, ahoi doh khat cha um lou ding chu sunga hi na. Abon a kilhoh lut u chu thei lou ahi. Hichun, hilanga, apolang chana jong hi duty po um ahi jeh a chu na. Hichun, duty po chu koi koi ham vang chu kisei doh tapon te na, hichu hi. Go chu Pathen in phatah in eiven tupi lou hen lang hile chu, aboi aboi mama ding ahi jeh a, thil jouse hi Pathen in apha dinga eigonpi soh kei ahi tin kalah in kakipah mama jing in. Tuni hin, camp achai nilhah toh kilhon a hi, Oja pu in nangman achaina lah in ahin sem ding ati hi. Amani jong sei hen lang kingai le ti kathanom in chule amani thusei ana ngai kha ho jong chun na ngainom be diu katahsan in hijongle, Pathen in phat pha damna eipeu le mabana jong program hung kit kit lang le ina ngai kit diu hitan tin. Ipi jongle tuni lah phat a Pathen thu ina kihoulim masang in tana hin nei kate. Hallelujah, thangvah dia lom, vahchoi dia lom Pakai, kakipah uve Pa, na phatna jal in. Kitaona mo tah te ho, nei sanpi uva Pa. Program a kipah tah a sa tuni lha achai chan geiya na lungsetna in nei mapui uva tu phat tah in jong phat mantam, kho mantam, damna mantam neipeh jal uvin kipah in nei thei pui kathangvah e. O Pakai, tuni lha phat na cha hah lou jong na thupha phongdoh ding kahung dingdoh tan. Nangma thusei le phongdoh tu jong hung pang a Pakai. Mipi te ho jouse he ding ipi ham pha nasah tu te. Pakai, nangman kaphat te ho, nang neilou khompi uva, abul a pat atopsan geiyin. Keima kahiuvin kabonchauvin Pakai, neilou thu kakihoulim le kahou phat ho jouse. Nakhut theng tah kivopsah in, na lhagao mapuina ngaichan, hijeh chun ihuhhing Pakai Jesu Christa min in kahung tao jong ahi. Amen. Tuni lha hin, phat iman jou teng uva hile, kaikhom kikhenna hi, live concert jong, isuhjom pai diu ahi na, hijeh chun, mipi hon jong ana heu hitin, chun tuni lha Pathen thu ikihoulim diu ahin, tu chunga topic a itahdoh pen u hi, hiche avel vel a jong ina sei jing tauvin, hiche bang chun tuni lha phat na jong hiche John bung 15 sunga hi ina kihoulim diu ding kasah in, John bung 15, chang 1 na pat chang 5 chan in sim kate. John bung 15, chang 1 na pat chang 5 chan. Keima lengpi gui tahtah kahi, kapa aleilhou ahi. Keia um avah aga lou chu aman apaidoh ji. Aga chengse chu ahaga chetna dingin aman nem jin ahi. Kathusei vanga chu nangho anemsa nahitauve. Keia um jingun, kei jong nangho a um jinge. Avah keia aum loule, achanga aga theilou banga chu, nangho jong keia naum loule, naga theilou ding ahi. Keima lengpi gui kahi, nangho avah nahiuve. Ama keia uma, keima ama a kaum mi chu, hagan aga ji. Ajeh chu kei louvin nanghon ima nabol thei pouve. Pathen in thu iboncha diuvin phatthei eiboh peh tauhen. Ngaitah le Vahchoila, Ngaitah nu Boinu konin, ngaitah tauvin tuhin, Nu Mercy lasa dingin kou tauvin ahi. Pathen vahchoina dingin Hatchungnung Pen ti la hi kan sa nom. Kipa umin, ngaina sa soh kei uva. Ngaina. Nu Mercy, Pathen vahchoila, ngaitah eisahpi jiuvin, ama jal in Pathen thangvahna ipeuvin. Tuin, Haosapu, houlimna phat ahung hi in, ama hung kichai chai le, Haosapi le Haosapu in request ana bol, Nu Sangi in, tuni lha vahchoila, Nu Boinu, ana sim pa te. Nu Boinu ala choina te tau te. Sa masa sa lo de ham. Acha. Ahu te le, kikhel tu kit de tain, tuhin Nu Sangi in vahchoila ana sah ding, ana sah chai chai le, Haosapu phat hung hi de hi. Ka kipah e. Suna chu pastor ten jong, na jong chu, sa vin ati jong hi chu kichol val behseh jeh a chu. Tuni jong chu nati uvin. Pathen in eilungset in, eingailu a chu jeh a chu. Ama vahchoi thei dinga, phat pha eipeu pa Pathen. Amin loupi thangvah in um hen lang. Gol le dai, Pathen in atuh tan a. Mi genthei in amu lou, ache thei lou, hahsa ngen ahi. Chehoi nang nipha, phat pha napeh lou va, gol le dai ajuh a, ahile, ache le avah le na diu, hahsa val diu ahi. Pakai, a program ho hi, nangin lolhing in lang, phatthei boh in lang. Hahsa lou hel din, gol le dai neitu, ima jouse neitu nahi, hiche program hi choisang tah a kitao lai in, tu jan lhah chun cake hong geh le, jan chun ka imu thei kit pon. Ka lung akham in, ahivang a chu, Pathen in, atopna chan gei a hi, ipi ti ta de o, ati ka lung kham in tin, ahile jingkah ka thou phat na hi Pakai. Nangin, tuni program hi achaina pen hi ding ta chu me. Hiche hi nangin na lim bol lou ahile. Avah le, ache le, na diu hah val ahi. Pon che deh doh a in neocha a, tia hi alom a geh ahiuvin. Asung a lam a kei pon tin. Pakai nangin apha pha napeh ding het a phat ding koma hapia kitauvin. Chutobang chun Pathen in taona asang kit in. Tihin atop chan gei a eipui u Hatchungnung i Pa Pathen. Beltah mong mong ahin. Ama a kinep thei mong mong ahi e, taona sang jing Pa Pathen. Amin loupi avel in thangvah in um hen lang. Boinu, ka la choina. Hitan tin na. Akai in jouse ka suhtoh chu jou jong le ahi in. Chijeh a chu, adinmun hi ka ngaito ahile, thupi ka sa in. Ipi ka bol thei ding ham, ka ti tin. Sun le jan a ka ngaito. Kina, kina hi chutobang hi la hi ahung pon in. Chijeh a chu, chutobang a chu kan bol doh ti hitan tin na Pathen jal a. Hung stan in a le. Tuin, Kotor Haosapu a konin, ama phat ana pe hitin, Nu Sangi jalin, ibonchauva, ikipa uva Pathen ithangvah diu. Pachan ama jalin Pathen thangvahna kahin pe nahi, tuin Kotor Haosapu phat ana pe ute. Kakipah e. Kei min lo ha. Committee ho loi, nabol kel jong hon kahe pon. Program hi kana het lou dan ahi. Ahile tun ha chu, chunlang ni chun sangin hin tin, hepu nilhah le. Hilai hin pang tel te, ngai ni ken. Boi ni te, nang pahung tel te. Kei jong, commitment kape lou ahi. Hiche program hi kate na sei la. Min program in ti vai ta kahe pon ti a mu ti ke mu te. Ka boi dan kei mo dan khat ni ti. Ti ti ham le. Chan gei. Pathen puihoina noiya. Tang ho Pathen na sa na lo tung ta no ta na kimang hi no sa lo mang kan na je je. Kan na mo na no ka sa. Ha chu ka sa. Kipa um ka sa. Keima ka lo. Jao lou doh chu kigel le, kau gel gel le, jao lou ka hung doh te. Kang jao lou phat ten, kan nei pi koma, nang jong kigong lou, ka ti hin. Nitip le ka hung ta hai de, ka hung le ni. Nangho jouse mel ka mu jeng ka kipan, Pathen koma, masapen kipa thu kan sei nahi. Keima mihem na, ka tha se lou be la, na kikhop na ho ka tha nom ahi a, keima hin, chapang ho, naote ho loi, kim kim le ho, hi ka mu teng le ka hinkho hi nom di lou hi. Abang le ka in thei di lou khat, ha ka sa na ta khat hi um e. Ka lunggim pi din, ka lungkham pi din, Hiti ho jouse hi, amel u hi, ka mu nom lou jong, ka mu ngam lou tabang khat in ka kigel in. Ai thei chan in kiha jao da jong le phai, kihou hi ka gel khat um ji. Keima hi la ka lhahsam na khat hi chu hi. Ka veng um ji pu ve, chapang ho. Ko hei da, chapang ho. Aloi go. Pathen thilgon ahi. Hiti hin kimu louvin, ahilouleh, albai sasam in, metso in, um iti hi idei lou beh diu ahi, Pathen thilgon ahi na. Pathen thilgon isan ho hi, mipi thei jong lou ahi. Pathen thilgon ahi ti hi, kei hin geldohna sasam jong hi. Kahat jou hi. Hijeh chun kahung jui teng le, naote ho, chapang ho loi, achatmo belbul ho le, golphalou ho hinkho hi, kamu teng le hin, hahsa kasai ti chu themcha khat kahin seidoh masat ahi. Hichun, Ijaoda jongle ikho ham ti kagel teng ahi. Ahile, Pathen phasah hin tin, program jong chu kamin chom da hile tilou. Ipi ti jongle, kahung jao teng teng, kakipah mong mong e. Tabang la kham kham a, Pathen thu kipol khom na la hi, anom in, lunglhai, lungdam um in. Thil dang a kipol, thil dang a Ti le vale hi hahsatna genthei na ngan ahin, Pathen thu a kiloikhomna hi hinkho anom e ti chu themkhat hesoh kei diuva kahin phondoh ahi. Akihei le loi, avah le loi kihin, social lam, hoilang lam ho hin, akivah, akihei in, atumna mai in, gamtin kisun, ahin lungmonna umpoi. Kipana jong kimu pon poi. Amavang, Pathen thu a kiloikhomna la hi kiche teng le, anom mama jeng in, lunglhai aumin, lungdam aumin. Bible in chan chunga lungawi in ati ho hi, lunggeldohna khat akinei. Kipa um tah beh ahi. Ajeh chu, Kagel in, hitabanga, Pathen in tahsa bukim keiya, tahsa kitup chana damtheina toh hinkho eipeh hi, iti kipah hitam ti ho hi, tulha u le nao hung kikhom ho jouse in phatah in gel leu hen. Golpha lal louva hinkho mang ho sese kipana hi achom a sang ding ahi. Ahivang igeldoh lou hi. Hiti chu eihon geldoh lou hi lai hi, hinkho iman pau hi. Tulha geldoh leu hen ti hi kadei, ken jong athah thah in kageldoh in. Ken kangap lou pen chu naote ho hinkho, mi phalou ho hinkho, amitcho ham, alibi ham, ahiloule chetmo um um khat a, amahon ma ding a pon tho ta Pathen abel uva, Pathen koma kipa thu asei thei le, eiho damna lai tin tin ho, amit aha, kisoh a, khut a keng, kitup chana ho hin Pathen hi, hava vahchoi uva, hapa kipa thu sei ding lou ahi, ti jong chu tulha kaseidoh nom khat ahi. Aphai hiti chun, Boinu hi nikhat in jong kana sei tai. Kangap lou beh khat abol ahi. A profession hi kaven hahsa kasa mama jengin, kabol phah lou be ding le kabol ngapchat lou khat abuipi ahi. Kamusang mama jengin Boinu, pon thong lang, pan ha lang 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 hitabanga loi le gol pha le ho naboipi hi, Pathen in namaban hin, hatah in nalampi in tin, nalam hil in tin, napha tamtah nadohdoh ding u hi, kakineppi khat ahi ti chu kaseidoh nom in. Hitabang hin na atong e, Boinu Pathen min in, agenthei hesoh kithopi na atong e. Ahi jeng vang hin, pachat chang ding lou ahi. Adem pol ahung um jeng, ama jong hi. Aseise pol ahung um jeng, boina jat jat hi atuin. Boina hahsatna jat chom chom atu ho hi. Kana hetpi jong amin phamo kasa in, ahivangin la, Pathen lungset in iti boi boi jongle, suhchai in um teitei ding. Akisei chai. Amol te mong mong lou hi nai ve chun, akisukhal thei ding nai ti ho jong hi. Thanopna, tilkhouna khat dinga kana ahi. Hichu hoi kaven ahile, naote ho, ngailut te ma ja ho jousen phatechan kigel uvin lang. Ichan gei hi nahon nabol diu ama, ichan gei hi nahon nasei diu, natoh diu ama. Nahon nahovin lamkai hon ichan gei toh bol diu ham ti hi. Gel them lep lou chun ti hi tulha, naote ho koma kahin seidoh nom khat ahi. Hiche hi, koinu jousen mo bol thei lou ahi. Min kangailu, min kalungset in tiu jongle, Boinun nalungset bang uva nangho boipi ding mi hi kitam lou hel e, kei jong kangap lou hel e. Hibang chu boipi ni tiu le khat jong kaboipi ngap lou. Hibang hahsa, nangma nachu don diu, najun thah, na-e thah na diu, nageh na diu, nalum na diu, natong na diu, hibang hahsa tah boipi ding ho jouse hi, koima jouse jo ding ahipoi. Ahinla, hiche jouse hi Pathen mina tong ngam dinga hung kipedoh. Ve le, Boinu ho lou hi, pachat lou thei lou. Pachatna sangtah kahin pe lhon in. Kon tho tah in thase lou, in tong jong jing lhon in lang. Pathen in, Pathen in naumpi jong, nakithopi jong hen lang. Khosung kihou louva, mun tina, nangho thilpha bol hi, Pathen phatthei boh hen lang. Inam sung uva din jong phatthei bohna chan nahou le ti hi, kadei mama jeng ahi. Natohna lah jong, hitobang ahahsa, nangho toh hi hah loi tah ahi. Noma Pathen thusei kavah le ho phat phat chu, agim nauve, achol nauve hijongle. Hiva nangho loi boipi ho loi hi kaven le, kei kalungkham mong mong in. Boinun jong ipi nabol a hiche nakilhen kha ham ti nom lou kahi. Hiche tong dinga nakipehdoh jeng pa hi. Kangapchatpi lou behseh jeh a chu, nasunga hin pachatna sangtah kahin pe. Thase lou pen Pathen panlam nang chan jen phat na hi, Pathen in nang kithopi a lolhinna sangtah nei ding u hi kahin kineppi mama ahi. Hichun, tua hi namaban ding hi, Ken vang kaha sei thei pon. Mihem nahi, nang jong hung kipal thei nahi na. Nang jong bolkhel nanei kha thei hin, nachapa hon jong bolkhel nanei kha kit thei u hin. Chingthei tah in Pathen lam ngai dinga napan diu hi kadei mama in. Boinu hi kasong mama jeng in hichan gei. Ahung gei to phat hin Boinu hin bolkhel nei tading vang katahsan mong mong hin katahsan na hi asang lheh jeng tan. Hijeh chun, Pathen in jong ahin kithopi a, inam sung uva, igam sung uva, ikhosung iveng sung uva hi thil pha pha hung potdoh ding hi nasatah in kineppi hitin, aman jong lhepna hung hat gei hin, nahung seiche, nahung dem, napahcha lou be lou jong hi hung um teitei ding ahi ti chu kihetpi cheh uvin lang hile chun, ti hi kadei mama jeng in. Thil hi ibol teng le Satan hi sapna hatna hetna. Nia chu Satan sapna a kona nakiven theina dinga chu, nanatoh hi heavy hi, agih ahi hi. Napahcha sanga naseiche hung tam maithei. Koima nadem lou, napahcha nana hung hi maithei, hetthei nailou, maban hi. Lekha ha simin nasimin. Hichan gei hin PhD chan nanga e. Nalekha simna lama chun nalolhing mama tan, kipa mun ilom tauvin tuhin. Natoh napat ding ahi. Natohna nalolhinna ding jong hi maban sah tah um ti hi gel ding in lang Pathen hepuma Pathen mina hatah a. Min nadem jongle khohsah dan lang, min napahcha jongle kipah behseh hih in lang, min nadem jongle lhase behseh hih in lang, natoh ding khat jang gen tong chun, ti hi kadeisah mama jeng in, hichun, namlou kah jong hin, namin hi ahin phah jiu ahi. Tuinom langa Boinu kiti khat khun, akhoa um, veve toh ipi ipi bol ipi ham khat lang hung kidem thei in lang. Namlou kah jong hin min nadem pen ahi. Tun hung hung in, demna hi hung um tei din katahsan na, mi lunggel kibang lou hin. Nang pahcha lou in nang dem lou hung um tei tei din hin, kagingcha mama jeng katahsan in, achu, thase lou ba, nalekha sim nunga panna khat a hichan gei a PhD chan nanga a, lolhinna sangtah toh hilanga lop bang uva hi. Natohna sangtah lolhinna nei ding hi kagel in. Nikhat in jong kasei in. Reverend Khaijangam le Reverend Haopu jong ahin kipah tah in ilom uvin. Amani thusei jeh a kei thuseina phat nipi u chu kadalhah got lou le kanu ada kei hin kasei nana hin. Thusei them tah hon asei na ken thu kasei ding chu kangah lou chu. Koiman nangai nom lou diu kahe. Ang chu kache lou nom hi. Lani hen den teitei. Thusei them kiti ho hi. Koima sen thu mo sei thei lou chu. Lou chu thusei hi. Pastor Solal in kachapa thase behseh in. Boi, ida hiti thase lom lom nahi khat in. Hepa, thase jong chu kaya nagel tham. Ahi. Thase jong, ahi. Ati, thusei jong hi mo sei sei bang na na. Hoitah, themtah, thusei kiti, chu bailou hi lu chu na. Thilha sapen le, thusei hi ahi na. Hichun Pathen thusei themtah ho hi, Pathen thilpeh jeh a sei thei u ahi. Koima sei mo thip lou hi, thusei la sang, ahi. Hichun, tuhin, veve le, Boinu ho lou hin. Ministry khat run nan bol diu hin, Pathen in kithopi hen lang, Pathen u le nao lunglhaina, Pathen lunglhaina, ahi phat na le masa kicha hi le. Thilpha nabol lou le kichat ding poi. O, thilse nabol lou vang chu kichat ding tam inte na. Nakiphatna lam nading tam inte. Tutah jeng a hi, cha kiphalam hi in, hilai jong hin, ipi bol lou lou chun nakihet them u hi in, iphatlam nading beh beh um hi in, Boinu hi, avangpha in, insung mi ho. Angailu soh kei in, anu dih dih hin boinu lungset dan hi kavet na le. Kei jong, chate hitia lungset ding ti chan ding hi kageldoh pan. Anu le, boinu nu le, asopi ho, anaote ho. Boinu kithopi dan, alungset dan, apanpi dan hi. Insung a hiti hin kilungset soh kei hen lang le, insung ho iti nop ding tam. Insung ho nop ding dan dan chu na, kitomona, inam sung uva boina ho jong bei phat in katahsan. Inam sung uva hahsatna boina tamtah ho hi, insung kitoh lou ho, insung a nu le pa thungai lou ho, hot mun ngen, amaho natoh ngen hi ahi jing. Hijeh chun insung kitoh. Te insung a kona houbung sung jong kitoh. Houbung sung kitoh jeh a kona khosung jong kitoh. Hitobang chu nam sung jong hung kitoh u. Hijeh chun nam sung a boina tamtah inei ho jouse jong hi. Ahung kipatna hi insung, insung kitoh lou ho. Insung a thungai lou, mi phalou ho jeh ahi. Boina tamtah inam sung uva, khosung uva hung um thei hi chu hi. Geldoh hitin tuni hin. Boinu, hitobang, u le nao, golphalal ho, lungset umtah loi le gol, tamtah akaikhom a, Pathen thu a, ajil til a, apuihoi pa hi. Kakipapi mama jeng, kakithanghatpi mama jeng. Boinu hi, mi ni dong la, keiho kho kakho mi ahi ti ding hi thanom ahi na. Mi mo thim khat hile, Pathen hi koi kho ham ti ti. Kahi, thil pha pha bol jeh ahi, mi ni dong la, Boinu chu keiho kho ahi. Kei nom a cheng ahi, ti ti. Hichu, khosung, veng sung, adong in, achoi a ni, kipa um kasa mama jeng. Asanga phajo le, hoijo hin boldoh to peh le, ti hi kadeisah ahi chun, naote ho, sopi ho, golphalou a hinkho mang ho jouse hi Pathen, kei sanga Pathen nahet lou a, Pathen a lungmong tah a naum thei hi kaphah lou nau nahi. Khatcha kaphah lou nahi ve nangho. Uva kipah tah a, lunglhaisel a nakikhop thei uva, nachan chung uva lungawi tah a naum u. Vangam lam nalunggil uva, nagel uva, vangam hung ding le, kal a ma um talou ding, mitcho elbai umlou ding, anom ngen hiding um ti ho. Kinepna sangtah Pathen a kona namu jeh uva hi, nomtah hinkho naman u hi kaphah uve. Thase lou ben hoten pon thou in ti hi kasei nom in. Hichu hin tin, tuta hi, hiche ngailut te mo hin. Kingailu tah a kipolkhom nahiuvin. Keiho hung la bol lou hin nom kasa uvin na. Lunglhaisel a kikhopna mun la hi, adih jeh a le hung lunglhai pha, lungnom pha hi. Kipah jeng hi na. Namel u kimu a le lungdam, lunglhai jeng hi e. Hichu hin tin, sangin la, ngailut behseh a chu la khat nabol jeng a la sah chu, ngai kasa mama jeng, aphongdoh thei mama e. Sangin jong hi pasah nom e. Tulha chu, jao teitei dinga, ama ipi panna ni ham chu la kahe. Boinu ni tep jeng doh chu sangin ni tep e. Ahile, hitobang a thilpha kikou hi kei jong kavangpha e. Sangin i ha tep ten hi le gel hung ding dan hung kagel lou be hi. Ahile, in kalhun nunga, program a, thusei ding phat khat kapeuvin hung le phante ti nung chu chu, sangin jong sun a pan a i tepsa tha chu, kati hi. Na thilpha bol ho hin lungthim asunung in kakipah in. Kalungdam in kalunglhai in, Boinu, Pathen in bang aguh henlang, Pathen aguh henlang, khosung veng sung u le, loi le pai, natoh khompi ho, na staff ho, chuteng le, na, ho, kidam le, competition, ngailut kema, hung jao ho jouse, Pathen in bang aguh hen, Pathen in aguh ta hen. Thusei hi ahah in, kathem hi. Kasei khel jong tamtah um intin, najah a jong kasei kha um mai thei inte. Ahin, kalunggel a vang thilse um poi. Ngailutna thu kasei ma ahi. Asei jong kathei poi vang, angaidan nathem nei tin lang. Ithilbolna toh jouse bonten Pathen in vang boh hen, phatthei boh ta hen. Seikhel lam le Pathen in ngaidam hen. Kakipah e. Tilkhong le houlim ngaitah, Kotor Haosapu tapa konin ingaikha tauvin. Program aban ni chan hou hitin, tuhin Pastor Mangpu phat hin penge. Kakipah in, phat tamtah eipeh a lamkai ho chunga kipa thu sangtah kaga phongin, tuchung campers ho ahin, aban le nu le pa, sah le lhang a hung ho ahin, Deacon Haosapi le Haosapu, nang le kasopinu, Reverend Boinu, le atohkhompi nu, adang dang ho jouse, Pakai Jesu Christa minin kangailutna chibai kahin peuve. Kakipah in tuni a hi, kei le kasopinu ministry natoh hi, ama hi dop tho le ho ahin, kai tho le ho ahin, kei a ho hi tia ahile, muntin mun pam a, khopi sunga, khosunga ikichat ho, ahilouleh ithet ho iti diu ham, ho hi kisem khom ahin, tunia kei mi khat jong aga pui u chu, an koten ahin seidan chu, aumpi jong um ahin, pasal thum le li jong alon ji ahet lou ahi, ahin tiuvin mi jong hung tam hung ve, ati. Aga che u chu, atah dinga kahat tahbeh ahi. Atoh, atuh lel phat le chun khat pa jong chu alel mi tam tho jeh a kalel Bolero mu a lut. Aloi doh ta chu. Tel dia hung kipolut ve hi. Hitobang a chu hahsa tah le hahsa tah hi adon adon a Pakai na katoh nau hi. Ila phot hi. Chu kei hi pastor kahin, phung thu a vang kisa lou kahipon. Hijongle phung upa khat hi jeh a chu themkhat beh hetlou poimo hi jeh a chu kahin sei thu ahi ve o. Hijeh chun hung jousen kei hi, ahilang Singlun khopi a khu rehabilitation khat kabol in, laikham na thei ho bekol kahi. Chuteng le kamin Mangpu hin, kanatohna pastor kahin. Aban in, kei hi Songja Inpi a bulpi pente kahi. Ti hi na. Kapan jong eina hetho ta, bekhat ve jong kana houlim kha in. Hijeh chun Songja Inpi ti keiho hi Mangte ti phat le, khenkhat in Kom ho ti tabang in neina gel jiuvin na. Ahipoi, Kom lah a chu khaini ka um u ahi. Ti ho chu heu tin, adang dang kisei le tam jeh. Hijeh chun keiho hi neihet nom uva le tunia la eisempi nou ka unu Sangi na, ama jong tun achenna pute Haokip insung jongle Gangte ahin, keiho chu Mangte, Gangte, Mate hi insung khat kahiuve. Ti hi kasei nom, hiche lah a chu keiho hi bulpi lah a jong bulpi mong mong te kahi. Ti hi kaga sei hi, kakipah in, kabepa ahin, kanu le kapa ahin, kaloinu hin tin, hung vin tin, bahpi vin katin, chujou tin le chomcha khat, minute 1 tabang kahoulim ding, chuteng le la khat jong hin sang katin, chujou teng le kaphat kichaina hoi ding tai. Kipa thilpeh, amin kahin seidan kate, Nu Boinu Mangte, PhD in, PhD Pastor Ordination nahung channa chunga hin, kei le ka insung miten kahin kipapi uve, kakipa nau melchih na, melchih a aum jing theina din, hiche memento hi kahin pe uve. Presented by Pastor M. Mangte and family. Hiche hi ngailut thilpeh a kahin peu tin, kabepa hung pe le kante. Ken jong, Pathen loupina ding jong hin tin, sopinun jong request khat ana bol jeh chun la khat kasah nom in. A inkote hovin. Kasah vang chu kathem pon, hile le ngai thei na ven ti, ti la na chu. Kasah vang chu kathem behseh lou hijongle ngaimo behseh vang chu hipon kati chu. Kong kagel dan khat hi in. Atu la khat kahin sah ding ahi. An chonset Kuki a a to, kelngoi lou, isa li, isa lou, chu, chu, la kidang a to, kelngoi lou, isa tu ta chu. Wow, ahi jing na. Tuni in, Pakai in angailut pen ho artist khat, pha khat imu thei jiuvin ama jal in Pathen thangvah ute. Pastor, nidang a chu, amen hi kihe kha lou hen le, pang lou jong kihisah mai thei hen na. Ahile, akhamul umdan toh na. Ama hi na pai ve nai. Chule, kei jong hi, mi kichei nom lou, mi kisem nom lou, very simple tah um kahi na, ama hi, umdan hi, simple mi hi bit a ni. Achu, pastor khat ahina dinga chu, akhamul um chu kei chun, hin sei, pastor hi lang, he hi lang, pangal ho jong kan hisah mai thei na. Inuina diuva kaga sei bou e na, anopna dinga, kipa umin, thilpehna toh, houlimna toh, chule vahchoi la ngaitah eisah peh u, Pastor pa, nachunga kipa thu kahin phong e. Tuin, aban ana chal kit u hitin, tua houlim dingin, Nu Kengnu, ama phat kahin pe nahi. Hallelujah. Amen. Pathen aloupi behseh in tuni in. Boinu chung thu kigen phat le, kakipana toh kamitlhi lonna hi akang thei nai. Hijeh bana chun haosapi le pu chunga kakipana le atoi thei pon ahi. Boinu in jeh kasak lai u hin, ahile a in lut ni hin, kachunga thilpha bol chu kidang kasa behseh. Haosa khat te hiva kanu chauvin pon eisisah chu kei in, Kimboi nungah lai in ama chu sut apeuvin kei chu khamtan eipeuvin. Kachate le pon asih, pasal ho chu le pon asisah chu kei. Hiti ho kachunga thilpha bol hi, o, kakipah sim thei pon kakholam u kagen in. Hiti bol haosa pha, haosa mi choi boi di, amani nupa in anam bol vana hi katin kagen in, achunga kipah sim thei louvin ko kamang in ahi. Boinu bol phatna te ho. Boinu hi, kei u sang sang in, Tuinom khopi te ho hin la lungset uva, la hepi uva. Komacha Boinu chunga, Boinu ka endai ka muse ti khatcha la um pouva. Boinu panpi ding um le, Boinu kithopi ding um in, Boinu siga thugen ding um va hinkho la mat thei jeh un le la chung cheh u kipa thu kagen in ahi. Hijeh bana chun nidang a khan Boinu hi asopi unau ama jomte umlou ahin kati. Tuchung ding chu kakipah in. Masanga khan, a upa te section hi vem kati le, hijeh chule Manglai te section khat toh. Amani section hi vem kati le. Tuhin, Pastor Mangpu, Pathen in ahung kihetosah kit a. Hijeh ban chu chun mi tamtah ahi te ho hi, tuhin suklada um a. Hijeh a chun Boinu lutna te le mipi tinga hiu ti kahet jingin kakipah in ahi. Hichun, ahung tun hin Boinu hung tun ahin, agen a. Ahile, Mangpu hin, Boinu henu, kasopi pan, nahung ding ahi. Inu te, isopi te ho jouse nahung pui ding. An kop isim ding ahi. Ineh khom ding ahi, atin. Hibang banga, uisa man tama chu ona ha. Asopinu, akhohsah jeh a chun, uisa man tamtah ala cho. Ka insung kimu kava che uva, kipah tah a kava ne uva. Hiho hi, ama jomten abolnau, ahepinau ho kahet in. Kakipah in. Kipah thu hi, Amaho le Pathen tengin kagen jen thei pon ahi e. Hiche ban a chun, Boinu, Pathen lungsetna a chang. Ahinkho ma, mi deisel ahi. Boinu hi mi deisel tah. Mi thungai tah, mi nunnem tah ana hin. Ahinkho te ho hi kangaito lai in. Te chun le te ho kangsa hi apha hin. Ni bok khat hi kakoi peh in. Kakoi in kakoi nalai hi. Ye ti ho cha chu bom chit chen na kin chen na ni le. Agen hi amu pa tan, kagen ni kagen chen thei ngai ko. Ale kei chu la nasem kahi jeh in ka enkol jou pon. A u te ho chu toh ka mong mong se pen na hi le. Ama hi mi thunun khat ahin, kholai nupi ho khun. A khudo le la koi pek lou. Thinghal ho hi, aken na chu le the pe pek pek lou le. A um um na va chun, a le min mu den sep ta. Ni khat chu ka ben nu vin te u phong. Ka nupa nu ka um na va chun. La chau hi la chau va hem ma hi lou la jao chau va hem in ti. Hi bang bang a la dui mo. Genthei tah a. Anatna khik le bu jeng la nusia toi toi jeng hi. La hepi chau hem, bang hem ei ti hung phok ta, je phat a chun. Apa hin. Je phat a chun, doctor hin apa hin hung pui in. Je lamkai hin ahung pui chu, alusang la pa dik dik e. Ahile, ye pon se ho hi, thousin bong lui lui ye, ye thou pon ho hi, hiti hi ka kan pe be, bo la sukha le di ka ti le. Su ti tum tum le. A pon a mong cha hi le ki that le su ni tum tum la chu ti ba ni. Hoi ka le. Boinu thunun dan chu, ye ti go chu Pathen lungset in, ye ti ho kha ka va ngaito le tu. Ye ti go hinkho mang ding hin ka gingcha pon, Pathen in damna hung pen, ahung che to to ve ye ti go le hinkho mang thei ahin. Tu hin, Boinu i Bible hung sim a, lolhinna hung chan hi. Chanu pha Pathen in ye ti go eipe, ama jeh a, Boinu nu hi te ki an ta ka um thei jeh in Pathen ka a be, te in ka cho yo in hi. A sai da mun lang, a doi go i gen kha, ahung kikhom mipi te a di je, ministry te a ding in Pathen in a thah tah in ei malsom peh ta hen o. Kenglo a konin houlimna kipa thuseina i ngai tauvin, tuin abanin ministry in kipa thilpeh, thilpha bol na ka neo khat ka nei nom hon in, jeh chun Suinu Boinu hung dingdoh le phante. Hello. Kei thei mai tin na. Ka kipah lheh jengin, hichu thil neo cha cha tu chung de de hi. Korea langa ka hung a hi, bag ling khat bou seh kahin pu thei. Aneo khat bou seh hi na. Athil na kei jong chu bag ni pu ding kigo vang thei kahi na. Tu chung kahin pu ho hi thil neo cha hi jong le man tah. Ina gelpeh diuvin kahin temin. Chule speaker teni ka kipah mama jengin. Adeh in, Kousim hi ka loipa toh, Seiboipa toh, ana kimangcha jing ahi na, pa na hin, asumil thei poi. Program camp masa penpen a jong chu speaker ding akigot lai tah chun ama hi operation akibol jou ahi. Dammo mama jeng a thusei hi tu jeng gei ka sumil thei pon na. Hichun ama hi adam poi, check up a che jing ahi. Ken chule heu le na damlou ahile, hithei ding hinam, midang isei diu tam kati ahile. Ama hin, hiche kum a chu veise mama jing in hospital operation kibol check up che jing a program a jong che jou lou ahi. Kum lhun a program kigon a hi, kathi jongle kathi kajao ding ahi tin. Ama jong kathing kathangvah ahi. Kakipah mama jingin, aloi le gol tamtah aumin, abang loi chu, ipi ti ham, eiman, ina gelna khel lampi a chu, iginchatna banga umlou jong aumin na. Kivetna tahsanna neitah inei ho jong chu, hitabanga tahsan lou, tahsanna banga ana um lou, lungthim sunga jong aum in, hijong ama hin, iti chun inei pu bei jo a pat a jong, tu chan gei hi kitah tah Pathen natohna, hahsatna hi lang kipana hijongle panna jing jing in, ama jong kakipah mama jing in, ka u chunga jong hichun program hi, camp program kaloipan ana sei chu, ama damlai a chu camp program ichena ko thum vei, na, thum vei phat a camp ibol jo mai le jong aga so ahoi e ati na hi. Hichu asei chu kana melchih in, hia chu ministry a jong hi abang loi in loi tik loi lou bang sei na hile, oja pu dang umlou tam jong ati mai thei na. Midang kou ding helou ham ti mai thei, ahivang inei pu sei chu kana kimelchih hi na. Abul foundation hi aman Pathen thu phat a hel ding kadeisah na jeh a chu ama hi abulpi pen a chu ana kipansah jing jing ahi. Hichun kamlou kah in jong, iti chun program a kingaichatna jouse a eina panpi jing in tuni chan gei a hi kitah tah a Pathen natohna a, hahsatna nopti umlou a panna jing jing hi jeh in, oja pu Kahoisem chunga jong Pakai min kipa thu kaphong in, hitu chunga jong thanom tah in Pathen thu eihilpeh uvin, chun kamlou kah in jong program ho jong pan ana la jing kakipah in, chule, oipu Ngam jong, Kahoisem aseina kona kahet hi na. Ama chu kaloipa damlai chu kana kimuto kha hon pon hijongle, amaho chu agol phatah ana hi kit uvin kakipah mama jing in, oipu Ngam hin, Kahoisem asei a kona ama jong hiti chun, Kahoisem a bangin ama eingailut bangin ama jong eingailut eikhohsah uvin. Chu ministry hin, tia chun akingaichatna jouse a pan ala jing jing hon in amani jong, hiti chun akhohna jouse a pan la jing dinga um ahi hon in, hichun hichan gei ngailutna ichan hon jal in jong, Ngam chunga jong Pakai min kipa thu kaphong in, kakipah lheh jing in tu chun jong Pathen thu mantam tah, oja pu teni a kon ingailha uvin hichan gei a pan ahin lahna chung hon kakipah in, mailam a jong Pathen na itohna uva jong, ahung kingaichat teng jongle nangni jong tol le tham ding tamtah um jongle na, hichun, kei ministry pon, iboncha i ministry u hi na, i ministry u hi nahin gelkhoh jing hon na, tua nagelkhohna ban hon a jong mailam a jong nahin gelkhoh jing hon ding ti pa chu, kahin tetna hon request, kakipa thuseina ahin chun thilpeh hi, kipana jal in neocha cha hijongle kahin bol nom hon in, ka u teni jong lungset in oja pu teni ilang in dingdoh peh hon in lang, chun ka vei in, ponsilpeh na toh, love letter jong kahin thot hon ahi na, hijongle kipa thilpeh neocha cha kahin pe nom hon in chun, ngailutna neitah a hin sonpeh hon ding kahin ti hon e. Hichun tu chunga hi ipi ham neh le don jong mun dang a tabang a kibol lou ahi na. Iloite ho toh thah khat na kine jing hi chu in lhun phat teng hon le insung mite toh ipi ham khat beh na ahile, atoh jong ga neh hon na dinga chu hiche chu kahin pe hon ahi e, ti chu hin. One three le one three hon kihethem, hethem e te. Oh, 31. Kakipah e, oh. Lim kila khom u te na. Lim jong kila khom lang. Cameraman ho langa hung gam ta ba. Akichai tai. Le ina lut phat le ka u nu teni gei gei toh na hon doh diu ahi na. Kipa tah a sim khom diu va. Aban teng le, tu chunga hi kakipah mama jing in na. Seiboi Palen hi, isei ma bang in nidang a chu, iti ham kipa thusei dinga iga tep jongle ka u hi nom ji lou hi na. Program inei le kei kasei masanga jong, hepa Khup Gam te kou in ati jing ji hi na. Ajeh kei jong chun, ama sei ding a ji ta kikou hin, chule ka u jong hin, kakipah mama jing Korea langa kache kona jong chu, ka tuchanu toh kaga che hon, ka huphul mama jing in na. Ajeh permission toh na iphatsah lou le chun la kiche thei lou ding hi. Taona toh thoh in ka u Kholnei toh hin kaga che hon in, kaga sei in he o, itabang in, ka Pathen natong ding tin, Pathen natong ding Korea langa jong Pathen thu aban kaga sim nom e, kache nom e tin kaga sei in le. Ipi ahung sei dem ta dipcha ta kangah u hi na. Hichea chun ama hin ipi kilo ding ham, nache che ding ahitai, ahin tin na kakipah dan dan chu na. Ama chu thu dang tamtah sei lou, hiche chu lhingset hi jing ta kei a le. Na che thei lou ding ati le chun kiche nom ve jong le hah mama ding ahi na. Hichan gei ei gei a thilna bana jong tu chunga jong hi program kimanna chunga jong ama jong Pathen thu in seipeh u hin na. Hichun nidang a welcome thu sei ding, lemna thu sei ding a jong ana gel thei lou chu ta hi Pathen thu tu chunga ni vei phat eimanpeh u ta na. Hichun ka upa jong lungset tah in achadonna ding kahin pe nom uvin. Lungset tah in sangpeh le kipa um inte. Ka kipah uvin, Pathen in phatthei boh hen, chule Golhang Henkho jong operator ahi, ministry hung kiphutdoh til a pat na, keinu in sound system chou a pat na hi ama akimangcha jing jing ahi. Hichun ama jong achadonna ding kahin pe nom uvin, lungset tah in naovin jong, mailam a program inei phat kit ding u jong le, keima operator, keima mopohna ahi ti sumil lou hel a, pan ahin lah jing ding jong, i kitem son kit uvin, lungset tah in nao Henkho in jong thilpeh neocha in sangpeh le kipa um inte. Ngo bai. Pathen phatthei boh hen. Ngo bai. Kipa um le jing in, ajo khat toh le adang ho, musician lang ho, adang ho, keiho kachan lou dang ati uvin atin na. Hichu ol a, kihop kit diu hitan tin phan sot hi chun. Hijeh chun nabonchauva chunga Pakai min in kipa thu kahin phong e, Pathen in tahsa le lhagao vin phatthei naboh cheh tauhen, kakipah e. Tun abanin, program abanin chelha kit u hitin, kipa thuseina le report Nu Kimboi a konin ana ngailha ute. Chutabanga phat pha eipeh a Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuchung camp hi maicham ahi, camp program ahin. Kum dang sang sangin alolhing mama e, Pathen jalin lolhing kasah in, tahsa lang lhagao lang hijongle lolhinna tamtah akimun ahile kakipah in. Amasa penpen in, phat pat nia pat na tarik 13 a pat na tuni chan gei, achan ni chan ni gei a, imau hung pui a Pa Pathen chu avel in thangvahna kape masa pen in ahi. Tuchung camper ho, camp hi nom nasah u nam? Bu le me tui jing hinam le? Omar Sin asei dan a chu kakinep ahi tan na. Tui mong mong hi dinga hi kaginchat ahi. Chua hi ama jong hi jinga hi thyroid test kit hon ding. Chua khu tuchung a hi ijat la neh doh ham hung kiphong ding ta chu vai. Me hi tui mong mong ham, tui mong mong lou ham ti chu na. Hung kiphong ding kipa um in. Ale, camp chu sao in asao ahin. Hapta khat, hapta khat i postpone kit diu ta le. Kipa um in, i thanom thei mama uvin, ginchat sangin. Tuchung maicham toh camp chunga hin, amasa nia jong chun, u hin, insung mite ho hin ana sim, ana seidoh tauvin hijongle tuni hi last report, last na ahi jeh chun aban chan sim ing katin. Hiche lah a hin, chini bongnoi hin choi jong um ding ahi. Hiche ho chu kana jih man tapon, amel kihe jongle, ami chu amin kana het lou jeh chun kajih hai jong ana um intin, ihem khat tia hiche lah a ana jao lou kha a jongle, kihet them ding uvin, avel in kahin phong in. Tuchung maicham a, maicham le camp sunga i kimanchah nau le kithopina thil hin tu ho. Hi insung langa Pa Sahlal le insung mite vohcha khat hin peuvin, chule tuchung hin kipa um tah in, ka u teni jong ka un asei bangin, camp hi ka u nu hin, ka u ahung lou kah le, amani jong hin abonchan kei uva in adalhah thei lou jeh u khan chun, akah le ka u numeinu jong hi aha jauvin, ka upa jong kipa um tah in jalhah panin ahungin, ka upa in langa aum le naote ni ahin sol kit hon in, mi ngailutna ho hi avel vel in nachung hon a kipa thu kasei in, mabana jong insung mite ho, tuni lha sopipa te ho ahin, chule ka u te ho ahin. Hiche tabanga hi insung miten khat langa, ti sei dia, anungsang lang te hin dimset in kium jongle, Nangho mel hi imu lou le kem hilou dinga kigel lou ahi. Kei achapang pen in hitia chu kagel ahile, ka insung miten jong hitia chu gel unte ti, ati, kati jeh a kahin phondoh hin tin. Mabana jong, phat kit kit phat jongle, tuchung sanga hoijo le phajo a, tahsa le lhagao a, inatoh ithilbolna jouse uva, avel a ikithokhom ding Pakai minin ikitem uvin ahi. Chule Evangelist Hesei, USA, ama hin, U Ngamloipa ana hin, ama hin bong khat ahin pohdoh ahin, chule Nu Kengnu, Nu Kengnu ti hi, khat hin sei leng. Ipi bola Kengnu ti ham tile, kanu hi tua hi thao a, thao ahi. Masanga chu keng a keng, aneo a neo, agong a gong ahi na, chuti a chu Kengnu ana sao ahi na. Tahi tahsa hung phadoh in, tahsa, hung damsel tan. Ahile tah hung thao ji ahi, ti jong chu gasei in tin, Nu Kengnu insung mite ho, hin bong khat ahin, chule, anchang hi, a insung sunga hin, anchang iti dinmun a um am, atin, kei hi idong uvin. Korea langa patsa hung nu sanga chu sopipa kei joh kaboi hita chu. Soni ni le thum choi dinga lha jing hita. Kalat dan dan chu ilungvai leu ahi. Hichu insung mite hin anchang itobang am. Imacha cha umpoi. Ama hin, kaloipa hin, sum akikoi hon in kei hi an hon a igoi hon ahi kati na. Kati da ahi. Hijongle Pathen in, Pathen koma idaona jal uvin, imacha kivah lou hel in, tasam lou hel in, tuni chan gei jong, tasam lou hel a igoi uvin. Anchang bag li bong khat insung mite hin, chule anchang theng jong ahin. Hiche bana chun, thil le lo avat ijakai, aneo pen a sei dinga chu, chi, na, ngari chan gei, tui chan gei jong hi achoh u. Alou thei lou hi pha le, chi chan gei a chu insung mite hin backup eibol uvin, Nu Kengnu le insung mite ho jong, Pathen in, tuni chan gei a, nangho jal a, thil le lo kibol te ho hi hung machal jing ahina bana. Tuchunga nakisena sang uva, hoijo le phajo, tamjo, Pathen in phattheina boh tauhen ti isei nom in lang. Chule khosung maicham nia hin, khosunga, insung mite ho, panlahna jal in chanu ho ahin, ahilouleh insung mite ho numei pasal in akisei jouse, thase lou hel in kipah tah in, ahung uvin, gu le me ho in ahonpeh uve. Maicham ni chun, chunia chun amaho insung mite ho ana kingansen ahi. Chun, camp sunga hin, buhon ho hi, Nu Chichin, U Hechin, Matalam Gulen, ama hi, nikhat cha jong in a um dinga, kholai leng dinga, kikou jou lou nu chu. Tuchunga hi, U Boinu hin i alo tan. Nobut Lalsana khangai tan. Chuchu, ama hi kipapi um mama jingin. Abul pat nia tu, lhun kit nia chu hunga, tuni chan gei ahi. Ning lou hel a, bu eihonpeh ahin, chutoh U Kolnei toh ahi. Toh kei loipa, Pa Paonei, amaho thum hi jingkah lang le hi jing hin. Kei hi asei tho mai mai lang kahi. Tu jingkah chu kajing tho pat na hi, kajing kakipat pat le, camp hi kichai ahi tan na. Chule insung mite ho hi nilhah langa hung pang jiu. Ahithei, alem lou vale jingkah langa jong hung pang jiu, insung mite ho ahin, chule, camp sunga hin, ahilouleh maicham sunga hin, apoimo jouse insung miten, eibolpeh, eisupport jing u ahi ti chu isei doh u hen lang. Chule maicham camp kimanna ding ahin, eiho hin, iman a ikibol thei pouvin, hall hi sah lou apoimo, apoimo toh dungjuia kisei le houbung mite hon ingailu lheh uvin. Houbung Board of Deacon ahin, ahilou khangaite, ahin, chubana GBA lang, ESC, khangai lang ho jong, sah le lhanga sopi u le nao ho hung lhai khomin. Chutobang a hi amaho ngailutna jal a hi, tunia hi, lungmong sel a, go ju henlang daikai jongle, chutobang a hi, lungmong sel a, ikikhop khom thei u hi. Hijeh chun amaho chunga jong, Pathen min in kipa thu kasei kit uve. Chuchun, akhoh lheh khat chu maicham nikho chun, program kipat kum tah chun i machine khat u hi ana sin na. Chuchu, asunga, eiho Lamka sunga hi pute ho khat kadohsah le, 40,000, 30 le 40 kikah a um inte ati machine chu. Athah ga cho jeng ding chu la, sum lem lou, chule athah, akapa chu sem khat thei ahi khat le tin, ana kipe doh an, ani puma ma chun. Program chu flop ding ahi phat na chun houbung miten ingailouvin, amaho machine khat chu ana kikol han. Chuchu akijangin, houbung miten ingailutna jal uvin machine keuseh hilouva, chakhon ahin, ahilou le apoimo ho jouse houbung mite hon eipeh jeh uva hi, tuchung camp ahin, maicham ahin, lolhing ahi ti hi, avel a kahung phondoh kit ahi. Chule, tuchung Ngailut Camp 2026, Ngailut Camp cum live concert ahin, member hi chilai muna gih dan hi mi 20, member 20 ilhing uve. Chuchan chu hintin keima tuni lha program report kapeh thei chun. Chule camp maicham le camp iman sungse uva, tha le jung hihen lang, sum le pai, nei le nga, hung kisung jouse, Pathen in ale som, ale jan, malsom hen lang, chutoh, maban a jong, khovei, thangkeh ni lang tukum lang hijongle program hung kisem kit phat phat le, hiche sanga hoi jo le pha jo a, Pathen in damna in ape cheh u hen lang, asanga tamjo, ikikhop khom kit uva, lolhing jo sema, iman theina dingin, i umna mun cheh uvin, taonan kikop jing ute, ti chu kahin phondoh nom e, kei phat chan chu hitai. Nu Kimboi a konin, report chungchang hin ngailha tauvin tuhin kikanna lam ahung hitan, tuni lha a conduct kahin dahna a, mihem hina, kabol khel kasei khel ama le, Pathen minin nei ngaidam uvin tia kahung tao ahi. Tuin, mipi ana ding khom utin Jesu nei hinna nom, ana sao hitin, kikanna tao hi event hesem hiding ahi. Tuin ibonchauvin ana ding u hitin, chule le lamkai ho malanga hung dingdoh uvin lang. Pathen koma taona nei inge kati. Loupina le ngailutna dimset eingailut ka Pau hingjing Pakai vannoi Pathen. Tarik 13 nilhah a, nalhachapu Pastor Haopu in program ho ana thenso, ana hongdoh in, Pakai, nangman phatthei neiboh uvin, hiche program ho, Pakai, nangin lolhing tah a neichaisah uva, lhagao mang ding, tonsot thina muna uma, Pakai, hitobanga chu, lhagao le tahsa a, lengvai tah a hung komang ding. Pakai, tu chunga jong nahuhhingna nangman nakihetchensah a, lhagao lama jong, tahsa lama jong hepa, naphattheina ho toh, Pakai Pathen program te ho, lolhing tah in mangtou thei a neikou jal un nakom kipa thu kasei ahi. Chuteng chu hilou a hepa, achaina chan neipui uva, nachai thei tah jong nangman neikoi jal un nakom kipa thu kasei ahi. Jing ka Pa vannoi Pathen, hapta khat sung seh a dammo veichitna jong umpon, chutah le Pakai, khosung veng sunga jong Pakai, thusang lasang ahilou khat le Pakai, program suboi ding jong umpon, chu jouse hi naphattheina kachan jal u hijeh in jong nakom kipa thu kasei ahi. Tuni jan, phatchaina jan a jong, khosung ahilou le Pakai, kilom tah a hepa, jet le vei a ahilou khat le khosung houbung mite ho, inlang campers ho jong le, thanom tah a Pakai, chimlouva sotpi, Pakai Pathen, nangma vahchoi khom thei a, nathu nalah a kimangcha thei a, achaina chan a neikoi jal un nakom kipa thu kasei ahi. Hepa, hapta khat sung kahung kimanchah nau le, program nangman, hepa, phatthei neiboh nau, kahin man nau hin, Min kai vin suhkhel, tohkhel, bolkhel ho um le lungset a nangin nei ngaidam diuvin kom ngaidam kathum in ahi. Keiho kikah a jong Pakai, program sunga kihetkhelna thei ding, ahilou khat le nopmopina thei ding um jongle, Jesu Christa mina Pakai, hiche jouse hi haimil a geldoh kit talouva Pakai um ding nangin nei lah mangpeh diu nakom kataovin ahi. Kaseidoh ho, ahilou kangaidoh ho hi Pakai, agit bei nung hita jongle, lhagao le tahsa phattheina kachan toube chetnau ahi theina dinga, nangman nei thah geldoh sah jing diu nakom kataovin ahi. Kan kikhendoh ding kahitauvin, mun gamla a ho jong Pakai, bang bang kilen tin, khosunga ho in lang nai gamla ho, damsel a in, ahilou le jopna ho chu lhung thei ding jong naphattheina nge in kahung taopeh in ahi. Hepa, nalungset jal program lolhing tah a neichaisah jeh uva namin theng thangvah a, Pakai mabana jong nalungset ho toh kamau eipui jing peh uvin tia, eihupu ka Pakai Jesu Christa mina Hepa nakom katao ahi. Amen.